Xium. Si ça vous dérange pas, je vous l'emprunte. Je vous la rendrai après vérification. Peretti conduisait effectivement une voiture volée. Ça fait moyen pour un ancien flic, non? Que ce soit Peretti qui a volé la voiture. Voici le rapport d'autopsie que vient de me transmettre le médecin légiste. Dernier paragraphe de la première page. Xium. Sur l'épaule droite du bord de la ceinture de sécurité, la victime étant selon toute certitude assise à la place du passager avant. Mais le Xiou. à la place du conducteur. On l'aurait placé là pour simuler un accident. La voiture a finalement bordé sur la droite avant de percuter de plein fouet un platal. Les freins Sont intacts. Xiou. À la distance de l'impact, je dirais même que le conducteur a plutôt appuyé sur l'accélérateur. Peut-être qu'il s'est trompé de pédale. à moins qu'il n'ait provoqué volontairement l'accident. C'est pas commun comme méthode pour tuer quelqu'un. Ça veut dire que c'est carrément suicidaire? Je me demande même comment le conducteur a pu s'en sortir. Donc pour tuer quelqu'un, il y avait plus simple. On l'a retrouvé coincé sous la boîte à gants. On l'a tout froissé. Merci. Ça vous dirait de dîner avec moi ce soir? Vous n'êtes pas forcé d'accepter, hein, bien sûr. Manura, dernier modèle. Enregistré au nom de Peretti. On a ses empreintes dessus, notamment sur la détente. Ça en est-il servi? Non, on n'a pas trouvé de résidus récents. En fait, l'arme n'a pas servi depuis longtemps. Ce petit truc-là, là, c'est le cran de sûreté. Exact, mais il est relevé en position de tir. Ce qui veut dire que Peretti était sur ses gardes, mais elle n'a pas eu le temps de se défendre. Faut dire que son assassin a su faire preuve d'originalité. Difficile pour Peretti d'imaginer qu'il allait lancer sa voiture contre un arbre. C'est la seule piste que nous ayons pour retrouver l'assassin de Peretti. Il faut absolument déterminer pourquoi on lui a coupé son index.